Абон бӕрӕгбоны фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы ацыд парад «Семьи», зӕгъгӕ, кадджын цыд. Мадзаларазджытӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ, ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ма радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уыимӕ ма абон, ӕстӕм июлы Цӕгат Ирыстоны сӕ цард баиу кодтой дыууын къайы. Ӕрыгон адӕмы циндзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Зындгонд музыкӕйы зӕлтӕ уарзондзинадӕн ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ӕмкъайад сфидар кӕныны кӕронбӕттӕны нысан къухдарӕнтӕ бакӕнын. Ахӕм хуызы Цӕгат Ирыстоны сӕвзӕрд ног бинонтӕ, ӕхсӕнады ног цӕджындз. Гӕззаты Хъазыбег ӕмӕ Жаннӕ базонгӕ сты дыууӕ азы размӕ. Се мкъайад сфидар кӕнынмӕ сӕ курдиат балӕвӕрдтой мӕй размӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цавӕр бӕрӕгбон у, уый базыдтой ӕрмӕст абон. Нымайынц ӕй ахсджиаг нысаныл. Абон бинонты бӕрӕгбон у, ӕмӕ мах дӕр ардӕм ӕрбакъахдзӕф кодтам. Нӕ цард баиумӕ кӕнӕм, ӕмӕ дарддӕр иумӕ цӕрӕм, цин кӕнӕм кӕрӕдзи уарзгӕйӕ, хъӕлдзӕгӕй. Уӕвгӕ абон бинонтӕ ӕмӕ уарзондзинады бӕрӕгбоны сӕ цард баиу кӕнын бафӕндыд ссӕдз къайы. Сӕрмагонд уагдоны куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй бӕрӕгбӕтты курдиӕтты нымӕц вӕййы зынгӕ фылдӕр. Чидӕриддӕр ӕрбакъахдзӕф кӕны мах галуанӕй ӕмӕ курдиат ратты махмӕ, уый афтӕ фӕзӕгъы, хӕстӕгдӕр бӕрӕгбонмӕ йӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ, баиу кӕнӕм нӕ цард. Гъемӕ абон ахӕм рӕсугъд бон у, адӕмӕн ис фадат, ис сӕм ахӕм зӕрдиаг фӕндтӕ ӕмӕ сын сӕ фӕндтӕ кӕд мах ӕххуыс кӕнӕм, сӕххӕст кӕнынмӕ, уӕд махӕн уыдзӕни тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ кӕд бирӕтӕ нырма абон сбастой сӕ цард, уӕд царды фӕзилӕнты чи ауад, уыцы бинонтӕ та рацыдысты Сабырдзинады проспектмӕ. Хуцъунаты Гита хъомыл кӕны цыппар сывӕллоны. Абон бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕ сӕрмагонд парады кӕй рацӕудзысты, уый базыдта интернеты тыгъдады. Сылгоймаджы дзы бафӕндыд бацархайын. Ӕфтӕсанжы цӕрӕн ма федауынӕй хуӕздӕр нечи ес, мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕрӕдзей ку лӕдӕрай, кӕрӕдзей ку нимайай, уӕд бийнонтӕ дӕр федардӕр ӕнцӕ. Парады архайджытӕ проспектӕй ацыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы онг. Уым сӕм ӕнхъӕлмӕ каст концертон программӕ ӕмӕ ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Ацы баннерыл ис дӕсгай къухы фӕдтӕ. Ныййарджытӕ ӕмӕ сӕ сӕ сывӕллӕттӕ уадзынц куыд амондджын бинонты нысан, афтӕ. Адӕмон фронт «Молодежка ОНФ» ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты иугонд ӕхсӕнадон организаци бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕнынц ӕрвылаз дӕр. Абон парады цы бинонтӕ бацархайдтой, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр ис лӕмбынӕг цӕстдард. Ӕдзух сын ӕххуыс кӕнынц, ахӕм ахсджиаг бон дӕр сӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой. Зындгонд меценат Юлия Серыхы хъӕппӕрисӕй сын балӕвар кодтой хӕдзары хъӕугӕ дзауматы сертификаттӕ. Мах берӕ ӕнзти косӕн, уже берӕ цуппӕрдӕс анзей медӕгӕ мах Иристони хъӕбӕр берӕ бийнонти хӕццӕ базонгӕ ан, ма сӕмӕ арӕх рацӕуӕн, арӕх сӕ фӕййинӕн, чи гъӕуагӕ нцӕ, ма син бацӕттӕ кӕнӕн нӕ бон чи фӕууй, уомӕй син банхус кӕнӕн. Бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинады бон кӕд бӕрӕг кӕнын райдыдтой паддзахадон ӕмвӕзадыл, уӕддӕр сӕйрагдӕр у, цӕмӕй абоны бон бинонтӕ, ӕмкъӕйттӕ ӕрбамбырд уой ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийӕн уарзон ныхӕстӕ ма бавгъау кӕной. Калоты Дзерассӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.